Selamat malam sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Crispin Fuller ba Buletin Ukas Iban edisi malam 28 November 2020. Batang berita, malam tu dipunka enggau berita urung 72 iku pesakit ke mega pengguna tetap palan hemodialisis Yayasan Tungkul Sengayuh Menua, NKF, di Kota Semerahan deka ngasaika pengelantang ari mesin hemodialisis berega 40,000 ringgit ke diberi OCBC Bank Malaysia Berhad nengah pampang bank tu di Kuching. Nitihka penerang tu endang sebagi ari tanggung pengawa Kelab Rotary Kuching, RCK, begulai enggau Gerempung Tungkul Sengayuh Sarawak, KAS, dikena mantu nambahka penyampau 12 iti mesin ke diguna ba palan perubat nya. Kenu ku Menteri Kaunsil Kandang Menua enggau Pengawa Berumah, Sarawak, Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian, inisiatif nya endang manah laban nyaup perintah negeri dalam nentuka pesakit tungkul sengayuh ari raban kurang penatai pemisi nerima perubat. No Sarawakian will die of kidney failure because cannot afford dialysis. This what Sarawak government trying to do. But the most important thing is we we work together. Datuk Seri Doktor Sim madah munyi nya rambau aum pemerita sebedau bejadika pengawa nyuaka replika chek ari raban OCBC Bank di Kuching sehari tu. Nampung isi berita, pengawa nerangka pengguna sistem digital ngagai mensia mayuh beguna amat laban diperatika diatu agi mayuh orang bedau sedia nguing ngagai transformasyen teknologi tu. Kenu ku raban Kunsil Negeri Adun Darus Safiee Ahmad, pengawa ngena chara digital lebih agi ba bidang dagang udah ngubah sistem lama sereta mujur nyapai bungkur makit ke lebih besai. Ku iya, mensia mayuh patut mereti chara tu seriris enggau polisi ke diperansang Datuk Petinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg awakka negeri Sarawak nyingkang ngagai ekonomi digital. Safiee Ahmad mansut pekara tu rambau program Inklusiviti Digital 2020 renggat Pelilih Daro diatur ba Dewan Masyarakat Daro kena Hari Empat tu tadi. Berebak enggau nya, ku iya, di baruh hiring Kepala Menteri mega bisi merambu numbuhka serikat telekomunikasyen kediri lalu nya deka meri pangka besai bekaul enggau juluk ngemanahka servis arus penyambung di menua pesisir. Nangkan ke nya, Safiee bisi ngelalau mensia mayuh bejimat enggau ulah nipu nengah internet ti nyadi sebagi ari pengawa enda menuku kemaya hari tu. Agi ngelansa berita pemansang ekonomi, menua Serikai sehari tu dipeda majak mansang asil pengeransing perintah Sarawak ti ngembuan juluk ngangkatka sitak nya nyadi sebagi ari palan penyungkak ekonomi di tengah menua Sarawak. Kenu ku Adun Repuk, Datuk Seri Huang Tiong Sii pengawa ngemujurka mayuh bengkah projek pemansang di Serikai nyata mandangka pengeransing perintah negeri di baruh iring Kepala Menteri Datuk Petinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ti bebendar ngubah nasib rayat. Datuk Seri Huang madah munyi nya rambau bejadika pengawa nasih tanah projek ngaga gelanggang mayuh guna SMK Saint Anthony kena hari Enam tu tadi. Nerang silik, Datuk Seri Huang madah projek nya mandangka Perintah Sarawak seruran naka ulih nentuka sida ba SMK Saint Anthony ngasaika perengka guna ke baru, likun sereta lantang. Raban ke dituntung penusah angus rumah di Kampung Hilir Sungai Palak, Kabong apin lama ke udah nerima perati ari Gerempung Anak Kabong lebuh ti datai nganjung bantu seraya ngabas penusah sida. Urung 7000 ringgit belanja diagih ngagai sida ke tasah angus ba sebengkah pengawa ke dikemujur Chairman Gerembung Anak Kabong, Semawi Mohamad bepalan ba Opis Servis Adun Kabong sehari tu. Maya dirandau, Semawi madah gerempung nya ditumbuh kenyau enam taun ke udah dikena nanggam kaul peranak asal Kabong ke diau ba Kuching enggau Semerahan. Persatuan Anak Kabong ataupun dengan ringkas dengan panggilan PAK, PAK, telah ditubuhkan 6 tahun yang lepas dan tujuan penubuhan persatuan ini adalah untuk menjaga kebajikan orang-orang Kabong yang berada di Kuching dan Semerahan, iaitu mereka yang bekerja di sektor kerajaan sama ada di peringkat persekutuan ataupun negeri, mereka yang bekerja di kilang-kilang, mereka yang bekerja sebagai buruh-buruh binaan dan mereka yang bekerja di kedai-kedai dan juga di restoran-restoran di Kuching. Jadi kita telah mengadakan banyak aktiviti di Kuching dan juga untuk Kuching dan juga Samarahan. Contohnya pada bulan Mei yang lepas kita telah mengusahakan satu kutipan tabung untuk orang-orang Kabong yang terjejas pendapatan semasa PKP dilaksanakan. Sida ke nerima bantu tasah angus tu iya nya. Ngalih ngagai ripot berita Covid 19. Bepelasarka penerang media Komiti Penyangga Penusah Negeri, JPBN, Sarawak sehari tu. Sarawak sekali agi nadai ngerikodka sebarang kes baru kena rampit penyakit Covid 19. Nya ngujungka penyampau semua kes mengkang 1062 kes. Ba penerang nya mega madah, bisi dua kes baru udah suman lalu dikemendar pansut ari Sepital Besai Sarawak. Beduduk ari nya, pelilih Kuching enggau Miri diatu agi status kuning lalu 38 pelilih bukai meruan status gadung. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Crispen Fowler enggau bala kru Buletin. Berita silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe enggau channel di YouTube.